ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары 2016 чылда 16 істезігліг тоғыс сығарыбысханнар. Аннаңар чыл сай иртірілчеткен Санкт-Пирістіг чыылығда чоохталған. Иди иділген тоғыстар аразында пис монография, читі чыынды паза тӧрт журнал саналча. Монографияның аразында таныхтирға кирек, наверное, Артём Самойловичтің монографиязын, паза Альбина Леонтьевнаның монографиялар, пасхалары прай коллективный монографиялар. Оларның аразында «Боградский район. История и современность». Таныхтир кирек, хазна наука тоғыстарын сығарарға уғаа асхынах ахча пирче. Ол ох туста учёныйлардаң турыстығ істезіглерні сурапча. Мындағ оңдайда оларға кӧп кӧс чахығларны толдырарына пирерге килісче. Пу наука статьялар прай, оларны піс кӧні авторларнаң хада тоғынып чыып алчабыс. Ноға пу тоғыс иділче, ноға ол кирек, я? Пу ХакНИИЯЛИ-ның прай пӱкӱле сериязы, «Научное обозрение Саяно-Алтая» тіп адалчатхан сериязы. Ол пу журналлар прай ВАК списогына кирерге сағынчатхан сағыс пар, паза оларны, прай пу журналларны тимге сығарып, сығарарға кирек. Мының пасха Хакасияның тархынын, чуртазын, килізін паза культуразын істезерге киректелче. Учёныйлар андағ тоғыстарны ӧӧнінде пос ахчазына сығарчалар. Алай пай полысчыларның хабазиинаң тузаланчалар. 2016 чылда андағ кізі идінҷек паза учёный Андрей Серафимович Асочаков полған. Мындағ кізілер сылтаанда Илбек Адалығ чааға Хакасияның полызии паза улуғ салбах кӧрген тіп чыындылар сығарыл парғаннар. Всё остальное.